Азьланьтӥськомы «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес. Гавриловъёс данъязы Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртсэс. Нош Пичи Пурга ёросысь Сырьезь Шур гуртэз данъязы Самсоновъёс. Татын соослы сӥзем музей но вань. Пичи Пурга ёросысь Сырьез Шур гуртэз калыкын дано тыло шуо. Одӥг та пичи гуртысь потэмын куать писательёс, ваньзы Самсонов выжыысь. Витез соос пӧлысь Россиысь гожъяськисьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиоссы. Нош Семён Самсоновлы эшшо сётэмын на Удмуртиысь калык писатель дано ним. Соослы сӥзьыса тылоын 2011-тӥ арын усьтэмын музей. Юртъерез чакласа возе но экскурсиос нуэ Михаил Возняков, Семён Самсоновлэн чыжы-выжыез. Тань таиз анайзы, атайзы Семён Самсоновлэн. Атайзы предсельсовета вал война кутскемлэсь азьло. Со не только тылоын, Бобья-Учала но тӥни дышетскем адями вылэм. Войнае кошкемын и сюремын пленэ Власовлэн армияз. И соосыз уже асьме войскоос лыктыку быдтыны малпаллям, йӧ улэ лодкаосын суро донгаллям эшъёссэ. Со вискын самолёт лыктэм, ыбылӥськыны кутскиллям, и соос куинь эшъёсыныз пегӟыса вуттӥллям, пуныосыз сьӧразы лэсьтыса, соос нюре пегӟиллям, отын быдэс арня кыллемын соос. И сэре уже ми пала войскоос лыктыку со ми пала потэмын. Пленэ сюрылэмез понна тани сое опять Якутие лэзё, 9 арлы но 6 арсэ кыллемын со отын. А войнаысь бертэм бераз кык пиосыз вордскыса вутто солэн, тӥни Владимир Самсонов и Николай. Тӥни таиз фотография адӟытэ туж умой виссэс, тани таиз пичи братъёсыз, таиз уже Семён Самсоновлэн нылыз. Тӥни со быдӟа виссы соослэн. Ну, таиз садын фотографиязы: Семён Самсонов, кузпалыныз братъёсыз Андрей Самсонов, Владимир Самсонов, тӥни та Колязы ӧвӧл татын. Тӥни соос куиньназы ик писательёс, анаез тани Семён Самсоновлэн. Ну, таиз, тодматскоды, Семён Самсонов пиналъёсыныз, нылыз Оля, пиез Саша. Семён Самсоновъёслэн анайзылэн, атайзылэн сизьым кузя пиналъёссы вылэм. Бадӟымез со Семён Самсонов, сэре сузэрез Парасковья Александровна, солэн пиез Владимир Возняков луэ, кык братъёсыз Андрей Самсонов, Владимир Самсонов, со писательёс луэмын, одӥгез братсы пичи дыръяз кулэмын, а одӥгез уже 25 арес дыръяз тоже кулӥз, может, со тоже писатель луысал. Братъёсыз, кудъёсыз кемагес улэмын, соос ваньмыз писательёс. Кык сузэрез вань на Андрей Самсоновлэн. А Никвлад Самсонов? Никвлад Самсонов, со двоюродный братэз луэ. Со тоже та коркан улэмын ай соос, кык семья. Нырысь ик соос ньыль братъёс ӵош уло вылэм. Корка пуктӥллям, люкиськиллям, куинь братъёс кыллям. Сэре тазэ пуктӥллям, татын кык братъёс улэмын. Со тани Александр, атаез Семён Самсонов, и Яков, со Никвладлэн атаез. Сэре солы но корка пуктӥллям, соос отын вылынгес. Азьло татын пролкаын вылэм соослэн корказы, а сэре уже вылэгес отчы туптэмын корказэс. И Семён Карпов, соиз анай палтӥз луэ ни, Семён Самсонов анаезлэн, бадӟым братэзлэн пиез луэ Семён Карпов. Тӥни озьы ваньмыз соос герӟаськемын, одӥг выжыысь. Анай линиязы но тани Семён Карпов, атай линиязы но Никвлад, а сэре со огазеяськемын и луэмын куинь писатель отын потэмын, со выжызы но, конечно, луэмын ни озьы тупамын. Та музей писательёслэн выжыенызы тодматэм сяна, лыктэмъёс азе усьтэ кылем даурлэн историеныз но. Корка пуш, юртъер котыр, ваньмыз кылемын Самсонов вынъёслэн улэм дырысьтызы. Чернильница ӧз сюр ни, вашкалазэ утчасько вал но, таӵеен суредаськоно луэ ни. А малы вот со пероен, кин бон соин суредась, Пушкин-а? Ну, Семён Самсоновъёс дышетскыкузы, тӥни таӵеосын соос суредасько вал ай, ӟаӟег тылӥен, паста лэсьто вал сулэсь, гур бордысь вуэн сурало, и со паста пӧрме, уске кушман сокен лэсьтыло вал. И тӥни озьы паста, и туж умой гожъяськыны луэ соин. Та кытын ке но. Тани азьло гожъяськемъёссы. Тани тазьы, тани со соин гожъяськемын. Та пиналъёс гожъязы, да? Таиз мӧйыос вал ветлӥзы. Тани таӵе но мастер-класс ортчытӥськом. Четверостишизэ басьтӥськом Семён Самсоновлэсь, например, или Андрей Самсоновлэсь кылбурзэ, и продолженизэ пиналъёс лэсьтыны кулэ. Тӥни таин ик татысьяз гожтӥськом кутсконзэ, и пумаз, и до того интересно, можно быдэс книга поттыны ини сомында кылбуръёс. Малпало, утыр мар ай татӥ экскурсия ортчем беразы, сыӵе мар ай таланто инты. Буриме. О-о, озьы. Ага. И прямо со гожъят ини озьы, да? О-о. Можете утчаны. Тазьы ӧктылы, да? О-о. И школаын тӥни тазьы гожъясько? О-о. И бумагазы вылымтэ, соос газет вискын но, тани газет вискын интыез вань, и отчы гожъясько вал. Писательёслэн гожъямъёсынызы тодматскыны потӥськом мукет висъетэ. Корка бордазы кабинет пуктӥз вал Семён Самсонов. Таиз пристрой, со сӥземын Семён Самсоновлы, и тӥни со палысь Семён Самсоновлы сӥземын, таиз вить тыло писательёслы. Ну, татчы люкамын книгоссы писательёс, тыло писательёслэн, ну, ваньмыз книгоссы ӧвӧл. Кӧнез сюриз. Экспонатъёс тани: нырысетӥ печатласькон машинаез Андрей Самсоновлэн, со палаз граммофон, патефон, радио, тӥни со палаз. Ну, татын писпу, кудӥз возьматэ, кызьы герӟаськемын писательёс ог-огенызы. Таиз книгосыз Семён Самсоновлэн удмурт, ӟуч кылын, фотографиосыз, уж дурысьтыз, гуртэ бертакуз, ну, пӧртэм фотографиос. Татын газетысь вырезкаос Семён Самсонов сярысь. Таиз гожъяськон ӝӧкез ваемын Ижевскысь, та ӝӧк сьӧрын гожъяське вал, и тросэз произведениос именно та ӝӧк сьӧрын потэмын, печатласькон машинаез, берлоез. Самсоновъёслэн корка музейзы туристъёслы тунсыко юртъер котыр ласянь но: кенос, сьӧд мунчо, куала. Отын люкамын вашкалаосмылэн улоназы но ужазы кулэ луись тыдлыкъёс но арбериос. Озьы палэнысь вуэм куноос тодматско дано удмурт писательёсын но калыкмылэн улон манереныз. Сырьезшур гуртысь эшшо одӥг дано, тунсыко династиен тодматскыны быгатӥськомы туннэ. Со туспуктӥсьёс. Туннэ ми дорын куноын Совето Союзысь журналистъёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, Удмуртиысь дано журналист, кун премилэн лауреатэз Михаил Васильевич Егоров. Умоесь, Михаил Васильевич. Ӟечбуресь. Умоесь. Ну, туннэ тани Михаил Васильевичен ӵош ми дорын куноын озьы ик пиез, Максим Егоров, со озьы ик туспуктӥсь. Ӟечбуресь, Максим. Умоесь. Ӟечбуресь. Умоесь. Ну, туспуктон тӥляд со улонды но, ужды но, нянь сётӥсьты но, творчестводы но луэ ни ведь, Михаил Васильевич, улытозяды. Ку кутскиз? Тӥ тани писательёс гожъяло ке ручкаен, кагазэн, шуом, кылъёсын историез, тӥ гожъяськоды сое фотоплёнка вылын, о? Нырысь ик синмын. Синмын но, синмын но сюлмын. Ага. Синмын адӟиськод, сюлмытӥ поттӥськод, сэре плёнкаос кутско ини, азьло озьы вал. Кыӵе вакытысен кутскиз, валады, тӥляд туспуктэмын кельтэмды потэ шуыса улонэз? Со мынам кутскиз педучилищеысен, Можга педучилищеысен, кытын милям трос адямиосмы соку дышетско вал, бӧрысь но трос дышетскизы на со педучилищеын. Отын мыно вал фотография. ТСО урокъёс. Фотография, ну, техническое средство обеспечения, мар-а со, обучения. Обучения. Мон но отын броди-броди но, мыным ӧз кельшы тӥни та. Тон туспуктӥсь ӧд лу. Мыным ӧз кельшы воксё. Мынам выреме ӧз поты отын, кытчы ке но сэргы пырыса, пеймыт азьын. Горд лампаен. Азьло выро вал ук ай озьы, о, шылыса весь. Пеймыт азьын вырыны умойгес ук. Ну, кин но кызьы дыр, мыным ӧз кельшы. Вот тӥледлы со сюлэмдыя луэм но, со возьдаськись адямиослыгес дыр. Адямиос азьын туж ик ветлыны, адӟиськыны мылыд уг поты, ке пыраськод. Пыр пеймыт сэргы но отын. Вот, отчы шыр сямен пыриськод, тыл, горд тыл азе но. Отын. А собере эшшо ведь со нылъёс но, шонерзэ вераса, паймыны кулэ вал, тани али цифровой плёнка ук, со, Плёнка ӧвӧл ни. Цифра, в общем, цифровой фотоаппаратъёс. И со чик тунсыко ӧвӧл кадь потэ мыным. Малы ке шуоно, тани вал мынам паймон вакытъёсы. Куке отчы тӧдьы кагазэз понӥськод, кыӵе ке но растворъёсы вуосы, и отын шуак маке кылдыны кутске суред. Нырысь огаз, собере мукетаз. Собере мукетаз, закрепитель соиз. Мае тӥ азьло пуктылӥды? Эшъёсме, шӧдскись эшъёсме, инкуазез. А пидэс юрттӥсь кулэ шуыса, туспуктон ужлы дышетӥды-а? Вал-а тӥляд малпанды, зэм но, тӥляд тылоын трос династиос сямен ик, тӥляд но туспуктӥсьёслэн династизы мед луоз шуыса? Ну, озьы малпанэ ӧй вал кадь мынам, соос мынам лабораторие дорын но вал, квартираын но вал. Соос мон доры чукнаськыса пыро вал ини отчы. Куинь пиосты. Куинь пиосты. И куинязы ик соос фотоаппаратэн вордскизы. Фотоаппаратэн можно шуыны ини. Ваньзы туспуктӥсьёс-а? Ваньзы ӧвӧл, тани ук пичиез Максиме фотоен только вырыны кутскиз. Соосыз мар каро? Соосыз дизайнеръёс. Ну, кыдёкын ӧвӧл. Кыдёкын ӧвӧл, художникъёс. А тӥледлы, Максим, вот маин тунсыко луиз та удыс? Туала вакытэ вот учконо ке, зэм но, фото ужен уд паймыты ни кадь, ваньмы фотограф луыны кариськыны тыршиськом. Мыльницаос потэм вакытысен. Ну, озьы, технический прогресс али далеко шагнул, и соин ик каждый кудӥзлэн вань камера, телефон. Со, телефон даже достаточно, со уже фотограф. Вот. Но, кызьы верало, красота в глазах смотрящего, вот. Чеберзэ адӟиськод, учкиськод, запоминать кариськод и фотографировать кариськод. А мар тӥледлы чебер потэ? Дык улон, улон чебер. Ну, ваньмыз ведь озьы каро, мар кельше, озьы ик тӥни шуиськом, мыльницаос потэм бере али телефон борды. Ой, мыным тӥни та сяська кельше, и фотографировать каре. Ой, мыным тӥни та адями туж тунсыко, озьы ик туспуктэм лэсьтэ. Но ведь соосты фотограф шуыны уг луы ай. Ну, уг луы, конечно, мон, А кытысен кутске фотограф? Ку со учке за деталями. Например, кылсярысь. Ну, тани со сяська. Огшоры сяська тазьы сверху фотографировать. Карид ке. Огшоры адями кариз, и всё, солы достаточно. А мон учко, чтобы на заднем плане нокыӵе отвлекающие детали медаз лу. Если вань, мон сое басьто отысь. Вот. И мар ке композиция, со. И мар ке сярысь мед вералоз дыр со туспуктэмын. Ну, озьы, озьы. О, сяська шуса гинэ медад учкы. Малпанэз, философиез мед луоз. Ну, со ку кызьы. Куке огшоры чебер но тӥни. Красота спасёт мир. А тӥледыз та ужлы атайды гинэ дышетӥз, яке эшшо кытын ке нимысьтыз ортчиды на дышетсконэз? Ну, ветлӥ Москваын, дышетски студийной съёмкалы. Вот. Та тӥляд валтӥсь ужды, таин гинэ вырӥськоды. Кытчы туспуктэмъёстэс кариськоды? Ну, «Удмурт дунне» газетлы фотографировать карисько, собере кафелы сиён фотографировать карисько и пӧртэм, ну, фэшн-а, мар-а нимаське. Ужрадъёсты пӧртэм. Сиёнэз али Инстаграмен но ваньмыз мар сие, возьматэмзы потэ ведь. А сиёнэз но искусство кулэ туспуктыны ведь, чебер. Композиция тоже важная. И ческытсэ мед шӧдоз учкись. И освещение. Тани пиды дышетскемын ини солы, а тӥ каждой вамыштэз асьтэос чакласа, валаса вуиды со композиция доры, ну, Ма, Можгалан дышетӥзы дыр? ТСО-ын ӧз дышетэ-а, мар-а тонэ? Фотоаппарат кутын гинэ дышетӥзы. Кин возьын и кызьы поттыны туспуктэм. Ага. Ну, Можгаласен ик кутскиз дыр кадь потэ мыным, ӧжытак. Кӧня ке со, валан, валан, фотолэсь чечымзэ, ческытзэ. Можгала дышетскыны пырыкуды дышетӥсь луыны малпаськоды вал-а, Михаил Васильевич? Эшъёсы мынӥзы но, мон но мынӥ. Эшшо ай нырысетӥ араз пырыны ӧй быгаты но, всё равно чуртнаськыса пыри. Яке педучилище, яке медучилище вал дыр, о ведь? Медучилище мед ӧй вал. Эшъёсы ваньмыз педын. Милям сюрес паськыт лёгемын ни отчы, а. Со гуртысьтыды ваньмыз сямен отын дышетскемын кадь, Можга педучилище пыр потэмын. Мон вакытъёсыз отын, ваньмы, ваньмы. Сыӵе пичи гинэ гуртысь. Сомында тодмо адямиос. А сэре нимысьтыз фотоужлы бӧрысь дышетскыны ӧз кылды ни? Курсъёс вал бытовкаын. Отын сизьым толэзь-а, мар-а. Мар со бытовка? Бытовой, кытын кылисько, дӥсясько, чай юо. Бытовой фотографилы. Тямыс толэзь отын дышетскиз, кошкод. Сизьым-а, тямыс-а толэзь дышетски мон отын. Сэре со отын дышетӥзы ГИТИСэз быдтэм адями, операторын, со отчы дышетскемын вал. Ну и отын со бытовой фотографиын тӥни сыӵе курсъёс нуэ вал. Сэре отын тӥни дышетски мон. Ку туспуктон ужды луиз? Нянь сюдӥсьты, нянь поттӥсьты луиз? Советской Удмуртия, ой, малы. Дышетскемды бере? Тӥни со дышетски мон но, бытовой фотографиын ужан кутски. Отын ар но ӝыны ужай, сэре тӥни газетэ выжи. Газетэ ӧтизы. Тӥляд ведь асьтэлэн адӟытонъёсты но вал? О, дак, трос гинэ. А Максимлэн вал ни? Ну, лично ӧй вал, а в составе мукет фотографъёсын ӵош вал. А малпанды ӧвӧл-а? Суредась понна со кулэ-а? Ой, туспуктӥсь понна. Суредасьлы сямен. Кулэ, кулэ со выставкаос. А малы кулэ туспуктӥсьлы? Ӵошатыны понна яке марлы? Ну, калыклэсь малпанзэ кылыны. Ну, со статуслы но. Котькуд суредасьлэн вань кыӵе ке но аслаз, сое гинэ тодматӥсь почеркез. Кыӵе ке но тодметъёсыз. Туспуктӥсьёслэн со вань-а? Кыӵе ке но тодмет, почерк, шуом. Ну, вань, но шер шӧдӥське со. Ну, вот атайдылэн кыӵе со тодметэз? Маръя тодманы луэ та Егоровлэн туспуктэмез шуыса? Ма, финно-угорской калыкез фотографировать карем понна. Со. Нош искусство ласянь тани тӥлесьтыд кызьы тодмано? Ну, али шуггес озьы выделить карыны. Ӧй тэт, мон но али турттӥсько тани финно-угорской тематикаен вырыны. Отын мар, адями тусъёс, дӥськутъёс-а, мар-а? Кин ке тани яратэ матэ карыса туспуктыны, портретъёсты карыны, кин ке инкуазез тросгес каре. Вот сыӵе тодметъёс сярысь верано ке. А мон ваньзэ яратӥсько, созэ но, тазэ но. Пичи но, бадӟым но карыны. Кыдёкын но, матын но. Инкуазез но, кизилиосыз но, сиёнэз но. Ас вакытаз ведь тани, Михаил Васильевич, тӥ туспуктӥсь сяна дано ӧд луэ удмурт калык понна, тӥляд семьяды дано луиз, Ижкарын сыӵе чылк-чылк пиосэз удмурт кыллы дышето шуыса. Таиз маин герӟаськемын? Малы тӥ соосты удмурт кыллы дышетӥды? Созэ мон вообще уг валаськы, сыӵе юан ик уг кылды вал милям. Нырысь бадӟым пиемы милям, соин ми удмурт сямен гинэ вераськом вал. Садике мынӥз но, тык-мык, номыр уг тоды, уг вала. Сэре мамамы соин вераськыны кутскиз ӟуч сямен только, мон только удмурт кылын. Вот отысен ик кутскиз милям так, соку ик висъяса вераськыны. И куинь пиосты ик тӥляд удмурт кылын верасько. Куинь пиосмы но, пичи нунокмы умой вала, али тани толэзь но ӝыны ми доры нуллӥз. Москваысь. Мон шоры со удмуртэн кутскиз вал ини. Вот эшшо одӥг толэзь. А вот со, а солы кӧня арес? Солы куинь ӧвӧл на гес ай. А сыӵе дано копак вӧлмем фотография вал Граня кузпалыд, марымын, сыӵе удмурт дэремен, возь вылын, нуныен. Нуныен пуке. Та Максим, отын Максим ӧй вал-а? Тӥни. Самой со нуны. Классика ни фотография. Классика. Вот али тани туала туспуктӥсьлэн синмыныз учкыса ини, кыӵе дунъет сётӥськоды со туспуктэмлы? Ну, со просто туж, туж чебер классика, вот именно. Ага. Мар бордын солэн кужымез? Мощнейшая энергетикаез вань солэн, шӧдӥське. Туспуктэмысь энергетика, кужым лыктыны кулэ ведь, кыӵе ке но. Малпанэз кыӵе ке но бугыртыны кулэ дыр уж. А кин луэмед потэ вал, всё равно школаын малпаськиськод дыр ук, кин луон сярысь. Соку ик фотограф луэмед потӥз-а, яке мукет малпанъёсыд вал-а? Ну, космонавтэм уг поты вал луэме. Али потэ. Али потэ? Пулысен фотографировать каремед потэ музъеммес? Да. Яке невесомостен лобам потэ? Ну, со точка, кызьы вераны сое. Космос со туж вдохновлять каре. А мар ке кариськоды-а со малпандэс быдэстон понна? Космонавт луон понна. Гожтӥсько идеяос, записывать карисько, собере время от времени, ку дыр вань, со мон выполняю. Кизилиосты туспуктӥськоды-а? Ӧвӧл, ӧвӧл, ӧвӧл. Мар кыӵе идея лыктэ. Не обязательно со космос сярысь. Ага. А вот космосэ лобӟон. Лобӟон но луоз ни, али туристъёс ветло ни ук космосэ, уксё тырса. Скоро всё, ветлом. А тӥ ведь тоже Москваын улӥды кадь ук вакытсэ, Михаил Васильевич, янгышасько-а? Мон отын, соку ведь бандитской аръёс вал ук. 90-тӥ аръёс? Не лихой, кызьы чеберъян туртто лихой шуса. Лихой ӧй шуса, мол, бандитской аръёс вал ук. А тосыз дышетоно. Вот, асьмелэн соку уже сыӵе луонлык ӧй вал ни. Мон сэре быжме ӝутӥ но и Москвае кошки. Отын сизьым ар ужай. Кытын ужады? Бытовой фотографиын. Кӧня ке утчаськи вал, мукет азьёсыз сэрезэ. Тоосын котькуд нунал сиемзы потэ ук пиосылэн. Соос куинязы но Москваын вал ини соку. Вот али А кузпалды тоже сьӧрады? Кузпал татын. А табере тӥ улӥськоды гуртын. А Москваын тӥ ужады тӥни сыӵе бытовой фотографиын, шуом, о ведь, гуртын кинэ пуктылӥськоды? Ветло-а, вот адямиослэн но вань-а мылкыдзы, шуом, нимысьтыз сыӵе ӟеч фотография лэсьтыны, кельтыны? Ну, али асьтэос шуиськоды ук, потэмын ини пӧртэм-пӧртэм технической средствоос, пуктыны луэ, цифра потӥз, огшоры адями но пуктыны быгатэ ӟеч фото. Ну вот али вот милям гуртамы, ну, ваньмызлэн вань телефонзы, кин кызьы быгатэм туспуктэме уськытъяло, адямиез но, инкуазез но, шуом, ведь, но ог куинь ар талэсь азьло дыр, кык ар-а, гуртамы вуиз профессионал туспуктӥсь, со улыны лыктӥз. Вот. Со лыктэ школае но, рос-прос праздникъёсысь туспуктэмъёс лэсьтылэ. Туспуктэм гинэ ӧвӧл, телефонэ пуктӥськом ке, отчы ик кыле ук со. Со кагаз вылэ поттыса адямиослы вае, со сыӵе шумпотон. Тани мерлыко вотэсъёсын трос фотографиосмы ук ведь. Отчы но со пыре, мынэсьтым но трос гинэ фотографиосме со юатэк но, маратэк но поттэ но, кузьымлы вае. Ай, кыӵе шумпотоно, таӵе бадӟым фотография, мон сое ноку но дыр но ӧй шедьтысал, кулэлыксэ но ӧй адӟысал, кытчы ке но мыныны но печатланы со фотоез. Соин, а гурт кышноос кыӵе шумпото. Кулэлыкез вань ик. Кулэлыкез вань ик. Вань дыр, вань дыр. Но мон уггес выриськы ни. Мынам али мукет шумпотонэ. Мар сыӵе? Курегъёсы но, картошкае. Бакча. А курегъёстэс фотография уськытъя дыр табере Максим. Фотографировать карисько, кызьы папа сюдэ курегъёсыз. Бакча котыраз ветлэ ведь. Ну, аспӧртэм историе. Отын мынам 20 сортлэсь трос картошка. Кӧня? 20 сортлэсь трос. А кӧня сотка бакчады? О, кӧня отын? Ньыль чур, вить чур. И отын 20. Вить чурын 20 сорт? Мар сярысь? А чурды кут кузьда? Иськем ӧвӧл. А кыӵе пӧртэм сортъёс? Горд но тӧдьы. Кыӵе эшшо луыны быгато сортъёс? Ну, векчи картошка но зӧк картошка. Кидыслы вань на ай. Горд пушкын пӧртэм сортъёс, тӧдьы пушкын пӧртэм сортъёс. А марлы со тӥледлы? Вот, тунсыко потэ. Хобби. Кудӥз кыӵе урожай сётоз? Кудӥзлэн кыӵе шӧмыз? Соос ваньзы умой сёто. Тӥляд сёто дыр. Соос, мар вераськиськод ке, соос. Котькинэн ведь договориться кариськыны луэ. Шӧмзыя пӧртэм луо-а собере? Шӧмзыя вань картошка ческыт потэ мыным. Ай, шуо, вот, шуо. Пызырез. Малы иське 20 сортэз возёно? Сое синазьку люк ваньзэ нимаз утялтоно, октоно дыр, пичано. Этот. Со хобби тоже озьы ик. Ага. Вот, тани шуо гуртын но куд-огез, Рокко, Пирокко, со кӧш картошка, нимысьтыз юромо пӧзьтыса утчай сое. Сыӵе ческыт картошка. Кормовой шуо сое. Шуозы. Мон асьмеос сиёзы вал-а, мар-а? Ну, кормовой ке, иське пудолы. А вот вералэ, пожалуйста, малы тӥляд гуртты сыӵе дано? Со кыӵе ке нимаз точкаын сылэ-а, яке нимаз шунды отчы пиштэ-а, толэзь тӥляд мукет-а? Кыӵе ке кужымез вань солэн, музъемезлэн. О, шуг, со весь малпаськисько мон со сярысь. Со вазен дырысен потэмын но дыр ини, вӧзамы Акаршур гурт вал, отын школа вал. Отысен кутскиз. Котьку кулэ школа мед луоз. Тани али школа быдтэмын милям гуртын ини. Пиналъёс ӟуч сямен верасько ини. О, йырсие пежырске, мар луоз азьланяз. Сыӵе дано гуртамы тӥни, пиналъёс ӟуч сямен верасько. Но гуртлэн данэз собере адямиос бордысь но потэ, тани тӥляд но ведь тунсыкъяськон, эскерон, утчаськон сямды, о, ведь со ик 20 сорт картошка будэтэмды, курегъёсты но, мон малпасько, огшорыесь ӧвӧл дыр. Огшорыесь. Огшорыесь. Огшорыесь, но сюдӥсько. Экспериментально. Экспериментально. Вот тӥни со бордысь но потэ дыр азинлык. А тӥляд тани династиды азьланьтӥськоз-а, внукъёсты кыстӥськозы-а туспуктэм удысэ? Уг тодӥськы созэ. Соку фото воксё, может, кыӵе ке но мукет луоз. Али тани право басьтыны огшоры фотоез уг басьто ни, только цифровой вариантэн басьто. Мукет но озьы луоз. Но со ведь, но чеберлыкез, шӧдонзы кылёз-а, о? Ну, художественно лэсьтыны ведь всё равно шер луоз. Художественно лэсьтон со всё равно. Со процесс быдэсак астэ выйытон. Единой, единичной, вернее. Ну, собере вот, зэм но тани суредан сярысь но верано ке, вашкала дауръёсы кызьы суредазы, туэ маиз гинэ ӧвӧл, туспуктэмез но маиз но суредан озьы ик азинтӥське ук, аслаз улонэныз улэ, ведь. Озьы ик малпасько, туспуктэм но улоз. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы, дано тылоысь, дано Светаос доры вуэмдылы. Осто. Астэ ачид ке туж яке но ушъялоз шуса. Тау, тау, дано Светаос. Тау. Сяська, ой, туж чебер но, илем-илетэз эшшо мусо, кинлы сокем синмаськи мон, туганэ луоз-а со. Яратӥ мон, яратӥ, вераны но луонтэм яратӥ, яратӥ мон, яратӥ, сюлэмме юн аратӥ. Калыкын кырӟай-верай ке, шуозы, сюлмыз каньыл, ас поннам нош лудӟылӥ ке, монэ нокин но уз кыл. Яратӥ мон, яратӥ, вераны но луонтэм яратӥ, яратӥ. Таӵе крезьгуро мылкыдын йылпумъялом туннэ. Оскисько, милям учкисьёсмы но тӥ но, гажано учкисьёсмы, капчи мылкыдын люкиськоды туннэ милемын вуоно пумиськонъёсмы дорозь. Сӥзисько тӥледлы трос тунсыко адямиосын пумиськылыны, милемлы но соос сярысь ивортылыны. Ну, ӟеч мылкыд сӥзисько. Капчи мылкыд сӥзисько мон но тӥледлы. Эктэ, кырӟалэ, шумпотэ. Со улонлы яратонмес кужмоятоз гинэ. Мон но озьы ик верало ини, я, пальпотэ улонды, соку улон но пальпотоз тӥледлы, яке кырӟалэ, кырӟан кужым сётэ, ӟеч луэ.